Tanachire asore na yogotoreka korantige inje weka ka inje ndagende namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akangitekera nanjire omwana o ngachinguru chao ongisane kena byonsi asengaki eye namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akangitekera omuya tata omugwi murendi murai nande tukwariganise chingaki chiabene okoesi kono bonene kiagerae nomuya nani nomuya chingaki chionsi otwanchete nobwanchani bwogokumia ande otorendete sukurara nokubuka gwitu naye tata obakona kwegobona twasangirikania engaki yabono monene tunyare kurigereria marika machenu gwetera osemania ase gwetera lesson Yesu ito kabamo na intwe tosemi naende twensi ntuganeti kukuigu mono na mono iliogiriao libeke ime ya monga ito tunyare kogotegerera yebweka gukwana mo na intwe muna tokona kunchura marika yao monene ntukuganetio moikomo chenu nyare gutura naende sise ni nabategereri baito bonsi nyara kubara goikera tunyare komanya limono bosemi obo motwensi nyare kobegentekemo wanchani bao tiga botoisane kia twasabire twegene twetera omwana Yesu Kristo motori itu amen abanchwa mbuya mono esengencho yogo sanga amona intwe sechinga kechi chiabono korora ereseni yo wiki yaito eresoni ya gatano kabere omobere oyomo okristo omobere oyomo okristo naliringana linene ese eresento bwate ese sabate yaito naende ringana eririkare korenga egetabu keri kiabebeso bono twasoire inye gogochaka koru eyemo mpaka 14 no ekerenga getukera gwetera abwo bono marika ya oya bebeso muna Paulo agenderete gotosemia ese chingaki chinkoendera turi kurigereria igoro ekerenga keria kenene twateba mubiri oyomo okristo bono abebeso inye mwalimu tusomere ngo 11 12 abebeso inye 11 era akarwa abande babe abatumwa n'abande ababani n'abande abarandia n'abande abalisia n'abande aborokia agakora bo ase ogoikerania abachenu ase emeremo y'obosomba goika omobere o Kristo oagacho amina munaya eresa ogokoreri okwo omwalimu asomire ase ebuku enchenu y'omonene igo kubwate chisababu okoreri okwo naende ng'otoete ngochikorigereri tore ng'oe obaete naende mbarabi aba baetwe naende neya meremo ki ng'aki egokonya gochia ase ekerenge ekenene tobwate omobere oyomo okristo bono abanchwa eleseni yaito gegoteba naende egachaka nomogano oyomo omogano onga buna omogano bwa echecheri onga omogano bwa ogochecheri ase enda na amagoro biarenge bikona koererania enda gegotebia amagoro na amagoro agatebia enda bona ende amagoro agatebia enda yani akona gwekora buna narabwate obobui bona amagoro atebia enda onye tarinche mbwate chinguru kango toyo nende mana koboria amagoro bona chinguru chinga ikware gochirusia onye tarinche enkoragera komana konyora chinguru nari kwanyara kobogori na amagoro agatena tarinche mbwate chinguru ngo kobogoria kango bona embosa nende mana komotaina onye ntari kuragera nso yenda endagiranda kwamana korwa ro kwanyora chinguru echi kango kunyara ore kotobogoria
bono renda amagoro aya ageiguete na nabwate chinguru ng'aki akamogana aka kenge gecheche gagotosomia ase ekerenge ekenene kia rituko ria rero. Paulo nabo aetererete ase ekerenge ekigunokere iga ase eleseni eye naende gosesa ering'ana richenu ria omonene ria Abaefeso 4 korwa yemo mpaka 14 muna Kristo ito ekera achiete gochia igoro na atigete abanto ense eye na koba ebiegu ao na gwetera omoika omochenu na obuya bwaye obonge kero oyomo anyare gokora nari goikerania ekerengo omanyete ntobwate ekerengo yatimaeti goseina omoroche ebiche eyo omwarimu noyeroche ebiche omaete nao kere keiririme ebiche eyo nebwate amasomo amanene sana igekoroki mwanya banto gochia okoboko gwokori no gochia okoboko gwokobe mbatatu bare koru moina mbatatu bare koru moina ekiagera omotongi oito Kristo gari gatigati nomoroche ere nagarete aka omwarimu bone kere ebiche eyere iga mwanya banto aba na mwanya banto aba babwataine amagoko bakayaimokereria igoro korokera ribu no obomo ime ya Kristo bobwenerete bokora egasi muna aye mbwate iga na inche nkobwati sigochia iga tonyare gokora tuikeranie ekerenge ekeke motugeri tubwate buna mwanya banto bari bamoitabire Yesu inche nachorete ebicha yane inche ebicha yane ntagetekera omonto kebirengereri ime atware triangle eri tubwate yechira chinchera isato inse obogaro obotambe naende obo bwonsi bwamana korwa obwacha borariranete iga bwachi kwenda koomera na igoro ekero bokoomera na igoro obo no omotwe o Kristo igoro aria omotwe na nsaiga mwanya banto buna toseranete kera mwanya banto nsaiga buna tora abange obwange naende biche nero na bimachiti kubwekana neki giachi ase birengereri omwarimu kera mwanya banto asobo koreri obo twaetwe igaga asete naende ntwebe kanisa eri yaga yari gwa ekwenderete kwagacho ekanisa eri ekero abayahudi na Gentiles babegetwamo bakabegente kamo ikabe kanisa ya Nyasaye oito one obokoreri obo Nyasaye Yesu atotigirete ekero achiete igoro oyo bwateke na bitwasoma ase ekebunge ekenene oyo obo omobania oyo obo omorandia abande baba abalisia abande baba abarimu aborokia bona abo bonsi barwaneti ogosemeria gwaito gwensi kero omonto ogosemeria abwate nokomo naende ogosemeria eraini nere tobwateraneti korunse muna mwanya banto echiete gochigoro ekagenda ase triangle gochikoomera na igoro eyere Kristo omonyene muna anche korwa okobe na omwarimu korwa okorio twensi ekerengo giaito togasete kokora gochime toomere Kristo muna togocha tomoomere Kristo oroyomo ore nere foundation inse iga twasomete nere obegete foundation inse ye kanisa eye naende nere omotwe naende no toganeti buna nere ogotokini naende kera agenda igoro igemineti nachete ense akagenda igoro akamana korwa ororo agatodetera ebisiebe kero oyomo egesikiaye egesio gwetera omoika omochenu nari oborai bwao bokororekana nari oborai bwao borakoreke abarimu aba twaigwa abande baba abarandia abande baba abalisia abande baba abaorokia nari okobwaterana oko kwaba onde obwaterana noyo obwaterana twensi togende tuikerese ekerenge kekemo bono ebicha nki omoriki agoteba Paulo nonye nabo nigo agokwanera omobere omwanya banto eriogoikia inkaring'ana ria kemoika koreng'ana na Paulo omobere omwanya banto ne kanisa buna omobere o Kristo omotwe noro mariko naro kaboko noro kere ekimo nkebwate egasi yaye tari omwarimu omotwe nokora egasi kegotigetai bionsi bikobwaterera ekegoti na kero kingegane omobere omana koba omobere igo bono kero oyomo oito ekeomo kieria abwate omobere oye nore kanisa ya Kristo naende okoererania oko twateba na onde obwate oyo okoboko noyo obwate oyo okoboko buna ebiche egoteba ebiche egekorete mwarimu ebiche egekorete esemi yonse amasomo onsi esabateye nakwo omochakano tobwate ese esabateye ya gatano kabere igoro yo omobere oyomo o Kristo
Nje nataka komentera iga. Yes. Na Yesu Kristo bono buna aroro nere umutu. Egasi yaye umutu mboro maite ebime bibinde mitaba ngani tutubata chinguru buna amagoro akare korera ngai mbata chinguru ngo bogori umubero omugima. Bono rocho umutu anyota iyo. Ubwata obongo. Okobanga amang'ana onsi ngaki amagoro aratara. Niyo utara gochi. Obongo na bukere gento. Ase gotara gochi. Iyo naro Kristo. Igo bono Kristo oyo oro omotu. Egasi yaye omoriki aragoteba ng'ere no okorwa. Naende akoru gepimo getaiyo. Ere no okorwa egere kire ekimo kerese ekanisa. Kire oyomo okorokwa omokristo igabwate efaida ase ekanisa. Nonya nori tokoranga oyo ogare omworo egasi yaye ere gagocha ana gosikia ekerogo gioka. Eine egasi yaye. Ing'ege ebimo bionsi otokorusia inguru ase Kristo. Ere nero obona go supply. Obona go supply kerengo getaiyo. Nabo iga amina. Bono ebasi enyene yesome ngo mwalimu inye eyemo kegera twali kurwa eyemo mpaka 14 lakini bono tutarachi gochakira inye eyemo ibere emana gotoa umuchaka n'omuya wa Efeso inye aba Efeso inye eyemo asayo injo mosigwa ase nyenjo yo monene na abasoroire mugenderere buna igwenerete okorangeriwa kwaino mwarangeretigwe ase obokanyeku bwonsi na obwororo na ase oboremereria mokobogorerania ase obwanchani. Amina mwalimu kora akanyabu bono ogotara kwaino ase eng'encho yo korangeriwa kwao yani emine tina ebikoru byao binde bionsi bibe mune bibirengete okorangeriwa oko kwao okorangeriwa oko ngendo kiomanyete okorangeriwa oko nogo muitaba Kristo ekero kwa muitabire Kristo alionsi go bono gore bune ekebuyu keganyete goichorigwa amache aye kende gionsi Kristo agokoa no mate paro nero geto musigwa ngose tueba pa ore kerero geto musigwa Kristo nkyo mate twatebetari ekere geto musigwa Kristo muna omuitabire Kristo ochire korigeri bakesa morusetie na ndo moretire sobura buno obuya bwae bwonsi igaga neti akorere ya Kristo ase chinchera chonse igaga neti amurandi Kristo yokiro omonta amumanye ese chinchera chinde chonse igatonerete kiro monta anyare gotoreka onde tarandi gwaito tari monu bwoka kai monu ni chitabina kiro kinochiri ne bikoru na obire igo bono Yesu oyo ito nere okurangeri gwoko kikwa muitaba na kukurangeri gwoko kikwancha amang'ana aya maya igo na rio kurangeri gwoko igo bono ng'aki togotebigwe eyemo togotebiguna bikoru bieto tiga bioro kibuna ntukweri na ba Kristo chinchera chieto chionsi tiga chironge chirorekane munechia abamanyete Yesu oyo ito oyo orekerenga giaito ya kabere yateba gwitira ase nchera yaki mwalimu yo bwororo obokanyekwa oboremereria ayonsi ime yo bwanchani ibono obokanyeku oboremereri ime yo obwanchani obokanyeku omwalimu ngendo kiti obokanyeku kero korigeri omonto omokanyeku naro omonto omwangara arwana kominyokera ebinto tori kona kominyokera ebintu omonto namacha ye nabo ogochegigwa omaete ogochegigwa nkore ense ekero omonto omokanyeku achegigwa omaete akorekana buna omonto omoriri igagokaransa otegerera okora ng'omonto oyo narora bono ng'a nachegigwa okanga tarochi ng'a nachegigwa lakini igakoremereria ekero ochi kwamwang'a ngento kiagokora kwonyora ng'a agakwamua nebirengereri bibwate Kristo ime yaye nego ogochegigwa bakochegigwa kiagera saitani naro amang'ana amabe goika akorekana ase obogima bwabo kiagera saitani noare neine egasi yaye ofunwa egotete ng'ekero saitani atugutete gocha ense eye ng'a abanto baigora bagoka kiagera oyo egasi yaye nobona koripoti amang'ana y'abanto ba Nyasaye omonto gotiri korwa igo oyo nomonto omobe togodiri omonto omobe obwate amang'ana amabe egasi yaye noboseri ng'aigo bono omonto omokanyeku ayonsi buna bagokonyora lakini atoikoreneri mabe ase amabe amina omwalimu gere buna ebuku egotataina oyo orokei buna omwana ng'aki ogwekei gokoba ngose omwana agare ochegigwe etagekeye webire igo bono okorora obogima bwa igoro obwa kare na kare goika owekei buna omwana na ogwekei na kwoko kwa mwabo
ogwekanyeka oko orense igo kanyegete omotoereru taibo omwalimu bono ntware kogenda ase oboremereria ndengereti bono nabo torambe komanya obokanyeku obo bono oboremereria obo rende omwalimu Ana oboremereria omaete nabo bore obwamwe abo obokanyeku kiagera oboremereria omaete okoire engaki okoreire amabere lakini aye kwagachirioka nabo ogotegerera kiagera tariri morachegiwe amabaya tariri morayanyore nabo kenyora rero nando yanyore mambi ende lakini aye nabo ogenderete koba omotoereru yani okagang'aye aye turoche oboremereri ogwetera amang'ana amakong'u lakini omonto okorocha akoba ng'omonto oyo bono igo bono are omoriri gose iga atari korora onde bono taiyo ore amasemi arore ng'a amang'ana aya na amabaga okorerwa egere oriakti saitani agoke ng'omonto anyore ribaga tari omonyasegi naye nere lakini bono omaete oboremereri obo aye ogokira okoremereri gwakorerwa amabe lakini toikoripuka tori gwakana aye ogotegerera nyasaye gwekwakana amina omwalimu gwakebekire buya oboremereru omwalimu goika boroki buna istari nere omigire estari nere eng'encho nere omonto akomigete lakini aye ogenderete komoremereria eng'encho nere omonto agokoiraneria bobe lakini aye kwamera bororo lakini koiraneria ase obworore embu ya Yesu naende ebi bionsi togoikerani bira Yesu ime yao goikonyora oboraiko bwa ase Kristo omonyene bono naki amasema amanene igoro yo ewaebeso buna Paulo agototebi inye eyemo na ibere bono togende obomo bw'omoika mwalimu obomo bw'omoika ekero Yesu atarangire na gochia igoro ekero arenge ense eye nabo agendete gotebia aborokia igo baye ng'omanyete ntararwa iga nimba ekego tindi gocha kobatiga igo bakariria chiete omoeri nabo agendete gona kobatebi nimba ekego tindi kobatiga igo nekero oyo arache oyo onde atome orabarae oyo ogare omuya iga abwate obosemi bwonsi twama gotebi igo bono omoika oyo ekero orororo igo okorete ebinto bionsi amo twatebi igo bono ng'a abaebese inye eyemo bakaisana emo ekero gototebi bono ng'a obomo obokristo agotoa intwe tari tokaranse totegererete goika toburugere obomo obo bokoburugerwa egesongo twaratebi ng'a you nurture this gift amina ng'a ogokoburugerwa ayego igo ng'a tari aye ase eng'encho gwatoreka kwaba omokanyeku kwaba omwororo egasi yao tari oyaerera igo okoendera koburugera ng'a naende bono nonye na obokanyeku obumbori gocha rimo igo bogocha kogenderera ase eng'encho kwaburugeire omoika oyo Nyasaye akoire naende twamagotebi igo ng'a Paulo gakare goteba ng'a Yesu Kristo oyo oimokerereti igoro nere ng'akende ateba nere okoru bionsi nere esosi nere esosi ekorwa ebinto ebi bionsi goetera ase omoika omochene twamagotebi ekero togendete twatebi igo ng'a bono abanto twensi ekero tobwate omoika omochene goika tochama goika tokore kireke masobomo buna twateba ng'a omobere o Kristo igo obwate ebimo ao lakini ebimo ebi goika bikore ebinto ebire coordinated nye okoboko ngokore egento eke ng'ao amaiso atarochi kiagera ngento ki kiarakore na amaiso narora anye toigweti nabo orasinywa egento ogokora ng'a bono na ekanisa nero nabo ere igo twensi ekero tore ekanisa nabo tore abanto abang'ao naye na chikabira nkonyora ching'ao lakini twatebi igo bono ng'a ebimo ebi bionsi pi goika bikore egasi amo naende oyo okogera bikore egasi amo ning'o amina yamana gokebeka omwalimu timaeti gosaya nkwararana negabete obomo obo marasaba obomo obo bogatananwa obomo bogabekwa Paulo akebegete gekaba buna nkagotera gasinini iga obomo bwa omobere oyomo moika oyomo ogosemeria okomo oboamo ime omorai oyomo okwegena okomo ebatize eyemo nabo igo Nyasaye oyomo ore tata obionsi igoro ya bionsi goetera bionsi ime ya bionsi omorai igakebegete gekamana kobabona egento gekaororoba ikaorokana bira obomo obo ime ya tata ore bionsi ime ya bionsi goetera bionsi igo bira tata oyo ore bionsi ime ya bionsi goetera bionsi tokobwa
tokonyara nere kere gento nande gechakere tobomo bwa omubiri ori korugoro bakanse muna twateba omubiri goiko ekekeganikeria oyagani oria lakini twensi pi ime ya Kristo ore tata ime ya bionsi gwetera bionsi ase bionsi yani nere tata nari nere obobu etokoro kiguna gwetera tata nonyare gokora bionsi naende obomo nonyare kobonyora amina bono togenderere tutarasuka yes omaitera botoratebe ng'a Nyasaye ime ya bionsi abantu bane muri matando kosasima bari bakemete ntwarora omaite na omonto ara ire kebunge kiakebeka bogeka nebuku ngotebe twateba ng'a inye Nyasaye karime ya bionsi nonye nomoto oyo gatingo yo oyo nabo ngotugama Nyasaye mogumo tiri no yo nyorete bono mogumo norororo naboranya no bataboritie kebunge kebwakebeka bogeka bono lakini Nyasaye oyo igare ese bionsi kyagera nero omotongi nande obitenenerete nande kubya chingo igo ngatari igare imiye bitongu byaye ere igabitenenerete bionsi igo nabo igo gwate omwalimu gwakebekire buya na okoboko igoro ime ya bionsi igoro ya bionsi gwetera bionsi igemineti na nero omoteneneri nero omotongi tyakabuna nebiaye eso gwenye nebiaye bono ono ase gwakora omwalimu gosering'ana ndi nande gwaete twakora bono ase obwamo ime yoyomo ase obwamo ime obwamo ime yo oyomo na kiki wakwaneire omoiko oyomo omero oyomo ogosemeria okomo okwegena okomo ebatise yemo na Nyasaye oyomo ori ime ya bionsi naende noche gwakuna gocha moinaiga egwatambuka kiagera gwatang'anire gwatebire kwaeresire buya na igoro y'ebitengu ebitongo ebirende binde emite chiombe chiriko na gweta chingoko ng'akibono oroche nabo totebiru na bionsi nabo bigosasimo watobekire buya na mbiri bigosasimwa lakini Nyasaye nero omoteneneri nande nero omotongi nero obitongete nebiaye nabo twakora tabambiri bono egento twaragotebi inye egento gekogera omonto oba omokristo lakini aende obweka nomwana omong'werere nobona kobwaterera amafundisho aya ayagocha ariyo oborimo chidoctrine chia mwanya bantu chibwate emesingi ase mwanya bantu naye twatebi koroba ase ekebunge king'a omaete mwanya bantu nomong'ainereri igakobwata ari craft ari kani ing'aigo ara omokora ngakirate omokora nande ara omong'ainereria ng'ebi bionsi iga nabakobibwateraniamo bono gakonyora omonto oria otarasoma ring'ana nabakobipambu gocha asore aye gwaiteberana amafundisho ayo ebinto binga buna ebi nabio bikogera tutigare koba abana abang'werere tutari gukina lakini twatebigung'a goika tokorere ogotoreka goika tobwaterere goika tobanto bagosoma ring'ana nataka tosome lakini twayesomire inye 11 ing'a nonye tobwate abarimu aba bagocha baratosomi abarandi aba nonye nabarisi tokaragotebigung'a nonye nemeiki eri babwate ayo omonyene sabango Nyasaye koroking'a omoiko oyo okongambia aya nomoiko naba ng'a nomorandi ogo ekiakogotebi ngwenda kere nering'ana nyengeri kogenda oyu nomong'ainereri omwalimu komenta abwa gwake igona wegeke ime ya Kristo kiagera gosira obosira obo gochariri kwetenenera lakini okwege ko mwalimu kinakwege kaigo maite gokonyegera nagure lakini tata ito Kristo taikonyegera ere no ori igoro ero na maambia na mirere no ori oria tari gonchoreria igo bonekero nkwegeka Kristo ori orengo obambe tu akabuka naenda agatotori oetereta maroro igoro ya inche naye Kristo oyo gokwegeka asare omuika gugukorago gotebu na yaya aiga sebinde amang'ana yankoeresa igonso bono yamana kuruo yagera twakina kemoika kegera twege kirese Kristo monyene ekero kwege kirese Kristo kerio okosomigwa igigukwagacha naende togwanje kigegutagora gesoeso omoiko kerige gutagora egegwetamia
kiagera ime ya Kristo gesuntekera Ngei. oborabu chingaki chionsi oborabu chingaki chionsi oborai bwaye noborabu bakekero bono oborabu na gesunte mpia na komerana ese gesunte geguchigocha tokonyara kabona mwana moke twatebigwa ase 11 inye abaebeso muno embe ogegoche gogosomi igoro ya Yesu monga wabwatia watebigwa rero genda tachaiga na riora akine kegenchende wabwatia umurandi goso abarandi mbaromba egweke egukio burandi mbura umurandi gatebi ugendo sibigu mache gate nali aba achingondi chirabuche wabwatia getamba ikerabu mara umulerua macha machanu akikoranje ebinto mbire sikaiga amangana nari kerecha areti akimurayo wechimbe umurayo wechimbe oretiro gosiria otabananiria abana ba Yesu abana bamana kuro baruwe sobo kene bagende ebinto bitu gukumi bindo kire omaneno ito tigatorwanirire Yesu ito tigatobuere Yesu ito tigatobora ibwekene ege kese Kristo nonyare konyora obubu ekerenga nekemo ntoinyorete kwagacha enyomba yomoneno ito Kristo goikerekere ngokeria aganeti gokina mpaka obe una amina enchobana egento nare gokorera twaeru ebiego twaeru ntobasi kobitumia gokora ebintu bietu ntwabanyane tokwebokeri intwabanyane etobwenete gokora egasi twara obomo ng'ana onyene ching'ondi chiria yomorayo ire okora igoba bwenete konyora faida kurwa asuri seng'encho yakeegwa ekifiao ing'encho kinde omwororo abanto babwate emechandesika ebo bwenete banyore omorembe kurwa asende ayori omaete kubwatania abanto einere egasi yao igo ntari ng'ito gwekora ng'ante geto omonto ang'akane ing'akanendo manya kogotebi ng'aki orocho oramenye buya tori gokorera kegu kia Nyasaye ebiasara etoire bikonya omobere o Nyasaye okine asobamo ime ya Kristo ona abaebeso inye oratosomera ngo mwalimu inye bakaisanemo abaebeso inye bakaisanemo naende nabigokwana igo nabo naende yairore ing'aneri neriansu abaebeso inye bakaisanemo egoteba omobere noyomo nomoika noyomo buna mwarangeretigwe ase ogosemeria okomo gokorangeriwa kwaino isana omonene oyomo okwigena okomo ebatiso eyemo Nyasaye oyomo nere tata obionsi oyore igoro ase bonsi goetera ase bonsi na ime ase bonsi amina o tata oyomo goetera ase bonsi ime ya bonsi yani uburayi obu nobuya amasomo aya mbuya gosoa muno obomobo bw'omobere o Kristo nabo bubwenerete kuba boko kero omonto kabwate kerengeke mono naende tweba batoiranire baebesa inye yemo eriere yari gokwana igoro yo okorangeri gwoko na titweba ogosemeri kori tobwate muna korangeri gwoko taikwa bosa okorangeri gwoko rwo omochakana ngo sente omanyete buna nkebwate bako omwando ntweba muna omwando norororo na bari bonsi twatwarire okwegena kero oyo motigakorera obokoreri obo Yesu atotigerete Yesu ito gatotigerete tokore tobwate ekerenga yokomoikera na goikere ekimo kiaye igoraria naende Yesu ito natoete oburayi naende obuya bwaye mbotoisaine nomanya twegena tweba buna ebiegwa ebi bionsi obokoreri bwao gose buna ore omwalimu omuyaiga omorokereria omwalimu Rosi okorokereria goko kwao ngwetera obuya bwa Yesu okorokereria ogosomobania tekora omaete nebuku naende nkoendera tori gochimotu abaebeso ngokwanera oyo okweigwa buna ore ne okweimokereri igoro kobua oyonde Kristo oria oimokereretigwe igoro omorwa bwebiegwa nero okorwa ebiegwa Kristo oria oimokereretigwe igoro omorwa bwebiegwa ng'ana kieri kwarusia abwo omwalimu ase lesoni ya gatatu korumaega ntwasoma ng'a
mtu asomete ng'a Yesu Kristo eka naimukireti gukora agacha ensi akamenya buna intu agakwa agatinde kwa akaboka akaimukereri akaenda igoro akamakwimukireri gukora akaigwire tari gwita marieto. Amina. Yesu oyo nara tokukwanera oyo mukereti gukora akaiguchinguru chibweta amagambo. Amen. Chibwete chinguru chiabirecha. Amen. Oyo romo gambi tata the prince of the air. Amen. Nigo nga chinguru chiaya chibwete birecho yo saitani atokora atebanga the ancient serpent. Amen. Nga yani enyitieri engotu yani emanyeto emanyekanete korukare emanyekanete korukare nya nyitie chinguru chia Kristo echibwete kama taibono nga Yesu oyo nero kurwe byegwa ngosoma twarenge abayebeso inye isana 2 baka 10 tigatuyirigerere inye isana 2 baka 10 yara gotebanga korende kero yo moito na etu obuya korengana nekerengo yekego gya Kristo asayo nigagoteba ekero agendete igoro akaira abasakore aka mwanya bantu ebyegwa kianda tamatenga gakiringaneri agendete igoro engenjo yaye inki otatiga nabo igo aigite nonya nkoikensemo yense oyo igete nero oyu ogendete boigo igoro ya igoro erinde ebintu byonse bichorwe nere. Amina. Ikomi. Tuama watabi kubono nga Yesu oyo chiti nero kurwe byego ngara kine kara chiti nseye ne kara bugete na kara to soma I think Matayo 27 kurwa 53 I think nero chibosia ngota bigukore torenga Yesu akwete bunalirete bunege tamba kiriye karu kia tegete kabere ngota bigutorenga ngana chimbera chikaiboka n'abantu bakaboka bali barenga abachemu paka ekero Yesu abogete bituko byabogete bakagenda nere. Amina. Abantu abo nabo atote ngunga abasakuri Yesu akabugoria akera achite igoro nagendete n'abasakuri akabaira bono toma kweburi na nabo tokweburi ngabono abamba tukie chite na barabu ina igoma kana enda abane mbale babata amahorokereria bagotebanga ngoma itekero omonto akwete na baigwete goetera ase ekebunge ogosira ng'aliri Yesu akwete ng'abantu mbabogete ng'aigo bono goetera ase ekebunge kigonga monto kera akure nabara natarakubuye igo nande nabo tokana nabo tokogenda na tuira netomorete nyumba nande tumugambire kiri monto gakure gintu ngi yamanyete nkirende yamine tiboigwa kera togosoma Zaburi 68 na tokora soma tarare Zaburi 68 ile 18 bona naruti 68 18 soma 1 and 2 mayo soma 18 muna ibire Zaburi 68 goteba tiga Nyasaye aimokereri igoro aimokerere igoro na ababisa bae basiarerwe abantu abo bamogechete tiga batame barue asare so 18 ngangende 18 gegoteba aye ugatira gochia igoro ogosa abasibwa na ukanyora ebyegwa asegati ya mwanya bantu nonya nase egati yabasaria nga aye omonene Nyasaye onyare komenya aroro. Bono no tokorana ekero Paulo agukwana nkurigereria ari mayegorora Zaburi eyu abustogota bigungere na tirete gochigoro omaete buguye kweresa abakonyore kebungo kere okomanuka yekweresa amangana aro guchaka naboigo no abakonyore kende kere nonya na se Isaya kare kweresa amangana ari sabaru ni Biblia yekweresa bono Paulo kerago kwana iga wetera somoika iga kare kurigereria mayega ase Zaburi abo oranga umonto nara ukale korukwa manene uyo kuruku Yesu ochete enseye ngana enda akaboka akagenda naenda akabogoria abantu abatwate bakorukwa baoso akababogoria akabaira iguru
tumanye kwiburi wone kare kwiburi ngokogenda uko iguru na kubuguria abantu aba nkiemineti karasa buria kwera soma ta kare koteba iguru y'omuntu ochire segi omurwani ochire segi ochire orwani obwire kare omate kare bagachire segi ng'aki bagakorire bagachire barwana babua bamanya koerwa babuguria abantu baita abantu babuguri bake bareta naende gutabi gutoro Yesu Kristo engakiri akare ekara abana ba Israeli barenga ku harvest ine njira yemo yoko ende segi kurwana kobwa koreta abantu nande bona njira ende togotebi nie yaba Israeli ngaba Israeli yaba kare bari ku harvest kare bari ku rushindagera mu bondo ngaba tarayiri kwasa bataraji kogesa igenda bari gukora abakoenda endagere bari kora fast fruit eri akobali tangani nara baguchibatu bareta bacha kuyesebera busibwa Nyasaye nande kare bakoreta igo bakoyetiga bayesabera bayegwa amaseseni bamakoenda kogesa ngabona Yesu uyu ekera kweti akaboka orocha natabigunga naye no choboke onye torocho omufana boikororo bona Yesu ekera kweti akabogoria abande chimbere chichego tanto bari barenge bamwigenete bakaboka akagenda na barabu abayiga nabo bagwikaine eshifu eri entangani egento kiri endagere eri entangani bane koreta abaisiraeli bayetinga busibwa Nyasaye yaseseni nabo abogoreti akaira paka busibwa tata oyenga nabokire naye naretire first fruits amona inje busibwa Nyasaye ekana kimenetinga akaboka akagenda namasakuri akaira iguru asobusibwa tata oye namakuligiringa bona injendo changana anayewo challenge nayewo challenge nga Yesu uyu nabatu wanjite nga nonya yonsi bia agotokorekanira na toyeto gosemeringa ki 19 toboke amina 19 toboke yebono nande gento kende Yesu uyu nande nero karikurwa ibiyego ngabone ibiyego bitoroche abande bani abande abasalia ese naro maite kotana bakano ene gati abasalia ibiyego ambiro kiagera tayuri okobakanya naro okobakanya amina nande nonya nabageni bacha numaite ngomagena bago tata somugabo nekene sengencho taramwanjira ngarakini imbarororo obeto so mwaye nabakurira amariga oyo amara kuigubuyanga nagujokorire buya oyo ndara kugubenga gakinkiachire inkiaruera nekyo nekewe nebyegwe byonse Yesu yimukirire tigugoro Yesu yobogoriti amasakura akayairego yani Yesu okokora byonse byegwe ebi naenda naero birwete amina nando moiko yoyomo noro bitenenete naro gosoma bakurinti 12 ekebungonya datebanga omoiko yomo cheni igoro yomo buna twasoma kurubusia lakini byegwe byonse bye bingai binga noro kubi amina iswali ndiraga na kie kebunge kege Isaya na kero kitware go gasoma mwalimu Isaya isano inyengo somango isano inye isano inye nako na kurigia eyatoki amina isano inye gatebanga ine ngentoki nanga nayo korerete wetania ekyo ntakorete ekara nasemeretie nga mbwame amasabibu amaya ine naseki wameta amasabibu amigaruri amabi amigaruri igati amaya yani egento ikiegaruri mate ngirikiro teso original oyebono getenjetie kebwate bonoko bunanto abana bakorate ebonoko yabona egento getari original getari kerie kenyana ogosema kachibando kwa makonya ebintu mbiri biri bigoche bimwa musiki biria byamagosoka sikibigoso nabo igona akisa yagendete goteba gaiga lakini yali swali ria bora ansaiga na what nkie roche na bwenete gokorere getiche kekiane ntako nki naende giatigarete no muri swali omonena nkiri kioroche na bwenete nkore in ese kubwatana ne kebunge ekyo kemwanya bantu nkioroche omonene oito atato korerete gosata ikeranetie nario egeticheke kemana korwa kebwate byonsi ebiya nebibe ibona ngaki kwari kurira nerio mwali kichigwe omanyete
ase narendoche tingonyora ekebungo buya in Matthew agoteba ng'a omoyu egesire kiabekirwe ase omote onye tori korwa amatunda Nachuole. ing'a igo Yesu Kristo aro omoremereria ing'a ekero akora omofano oyo nabaroche ng'a gaki amatunda aya acha amabe anga omote oyo tari onachu gaki onye inche mwanya bantu anga tari nayonacha tori koyoiba Lakini Nyasaye itu no moremereria. nomoremereria Bono. Gokina Ramiste igo. tigamente egento ekemo ebiegwa bia Yesu oyo imokerereti guboro nkigekwera gotoi bia ase igatwa twegokeri ing'a inche nomobani omanyete nkorora ande abantu mwanya bantu Bantu. Buna tokorandi buna tokong'ikera. nong'ikeri Tokong'ikera. Yani orandi nande noroche buna bakorabora nike mwanya bantu na kimubere oyo toire na kereta noroche buna agenderete kuna gotong'usa maega omonto orandi okorobori rosi ng'aki kwaigu naruta ring'ana. ng'aki kwaigu Onde nang'ikera oroche. Yani kwai rosi. Yagotei no gosira nabo gochaka igo kerecha nabo akorigia ncherende yonsi. Yogokora bwe imokereri igoro. Na keba kere mamincha no kogani kwa Kristo itu. Taganeti onde imokereri igoro kiagera keunke yora kore onya tari gwetera ase Yesu. nero gokwachi Obuya bwae na buisaine. No kubuka rende kwabukire singencho kubwata chingurumono. Kwa ebukiri mambi kwa omotu ogwati kwayo akire na kong. Tegerera, otegerera. Ngose goikorera omonene oito na akinga kiokang'ati gambugeni. Bono igo Nyasaye oito igaganeti ogwekanyio ko twasomire gocha gwetera ebiegwe. Kweresa kwari. Bono nari kweresa korosa abaebeso inye 12 egere tumanye ng'aki ebiegwe ebi nkiagotoera egoteba ng'a agakorabo ase ogoikerania yaani agakorabo koera nebiegwa twasoma korwa mpaka twaika 10 tigansoma 11 ere akarua abande babe abatumwa na abande ababani na abande abarandia na abande abalisia iyo ng'abalisia nekegwa na abande aborokia agakorabo ase ogoikerania abachenu ase emeremo y'obosomba goika omobere o Kristo wagachu ng'ego tari atete ebiegu twegoki ng'a inche nomorisi onde naroraire kanisa bunanche onde narona koragesa kwa mwarorire ne kanisa yachenji onde narogasomi bunanche onde narorang'ikere onde tai lakini Yesu era omonyene ase ebirengereri biaye era egatagete ng'a ekanisa yaye ekine ebiegwa ebitonyora ng'a nebiomo by'omobere oyomo bikine ase obomo. Amina. Muna oborisi nekegwa abarisi moraiga mogototegerera oborisi nekegwa tari kiro oyomo oraba omorisia ogwekanye Nyasaye agotumeke buya ogwekanye Nyasaye akorae ogwekanye kiagera oborai ebore ime y'obuya obo bwa Yesu Kristo oborai obuya obore ime y'obuya obo bwa Yesu Kristo ekegwa ekenyene oyokoire amasikani amatang'ani nesare nogokoreri kwao ekerenga obwati gochiese ekerenge eke yokomoikera Kristo nario kanisa yaye era omobere oyo muna twayochakana korugochaka n'omotu noro amareko no amagoko naro mpaka amagoro gochinse ekerenge ekenene ng'aki twagachire ekanisa ya Nyasaye mpaka tweikeire ekeumokeri omonene tata atobangirete ase obogima bwaitu enderera ngo mwari gokina ime ya Kristo gokina koba buna Kristo koba buna Kristo gokina ime ya Kristo maite neng'ao na gokina koba buna koba buna Kristo otware embu yaye kororekana bunere buna ali ase ogokora kwa abatumwa aboroki baye barugitu abakristo ase eng'encho yechimbu chiabo chiabwekania Kristo naki ekebono tokare kurigereria nomatenga nomanyete nabekonyarekana ng'a intwe tokorokwa abakristo lakini ntobwati embu ya Kristo nkigekogera totobwati embu eye ya Kristo twara gosoma abaebeso inye 14 yateba ng'a erinde titoba naende abana ebimwerere bagotugutwa aria nakoirwa asekera embeo yokworokereria ase obong'ainereria bw'abantu ekero bakobang'aina obwate chinchera
chokobasiria ng'aiga ekero ore omokristo nabe konyarekana bibuna omwana omong'werere otari gokina aye onde ogocha korwari nokworokereria okong'ao aye gwakobwata onde ogocha korwari okobatebi ng'a nomanyete oyo yesu abayesu abayesu mbacha buna omwalimu ndocho naye egente gete birangana libya buna nainche nainyora baka yesu okwere ndo yo moruya oyo omaete eriete yesu ekero ligwatorwa omonto omana kobekeria mwanya bantu muturi kongeji oyo tari yesu nabwo babantu abatebi bung'aki omokristo nabe konyarekana ang'ainwe namorokereri bunayo onde ogocha ogotenga inche omaete bweni koranche abanchu bomonene ogosira tiga tokong'eke moika tiga toikere ekerengo keri yesu itaganeti toike nari kende gionsi kebe kigegocha omoika oyo omobe gogocha kwamana koyomanya korwa ase obware amina. Bono mwalimu nabo ogokora ogokoreria tonyare kobwatukera abwo nengereti twarigereria amarika aya buna abwenerete koba naende omonene ositwarorere buna anyarire gotora naende twaikereire ogokina bono ase twaikere buna bono ase omoeri bwa bionsi gwaikinire koba buna kristo ogokorera okuya bori ng'aki ng'anaki kware kogania ogende nariro rinyomba rero marogo inche egento nanyorire otobwerete gotwara obomo ime ya kristo nobomo obo mbori gocha rahisi igo goikoi nabo goetera amakong'u ase chinde kwong'wanise lakini ase egi ekero okorwana yerwani noekere endoro nobororo bororo obokong'u aye omanyene nabo okoigwa bororo lakini tobwaterire kristo nomwegeke buna gwateba nari tonanyora obutumwa amina nainche nabuga totware omosimamo oyomo ime ya kristo lakini riswali totarabunga omwalimu ndirenta gitonkonye koiraneria na nchera kiorengerereti ekanisa ebwenerete egokora egasi muno omobere ore buya ekanisa ebwenerete omate ebwenerete gotwara obwanchani igo goike twara obwanchani nabo twasoma ase abayobe ase inye 15 emo goike etwara obwanchani ng'a amang'ana onsi piagokorekana ororo amabe naro namaya naro lakini obwanchani kabore igoro yayo onsi pi ayo ande ntokoyana ekanisa ebwenerete goike twara obwanchani gwakoreire buya buna omwalimu noene amang'ana aria twasorora atato chimbu chiri chingi yaiso tochiri chiganeirie obotoererwa obokanye kuboria noboremereria ebi bionsi bigotokaime yobwanchani obwanchani ng'okorugaki ngose obwanchani kristo nyasaye omonyene nobwanchani tiga nyasaye atorwanire naende atobwere ase eng'encho nere chinguru chiaito amatuko onsi naende okwegena oko gwaito tiga anyare gotokonya gotosira chingaki chionsi ase kristo omotoria omotongia twaikire gusoma ring'ana riao naende twaigure buya ekiagera gwatoeresire buya omonene gwaikire gotobeka abanto bakong'ete kemoika bakinire naende bakong'ire bakobwane muno okobuga kwao kore twagwaka mbuya mono ase chingaki echi chia bene ekiagera kwanyare gokwana na abanchu abategereri naintu gwatoeresire twensi twasemanire twanyorire obwansu bwa ring'ana riao obakuna koewa obone na amatuko onsi naende togosaba onyare koba amo naintwo muna togenderete korigereria amariko onyare gotokinia omonene obuya bwao onyare gotoisana kia twasabire togenete goetera kristo ito omotoria anyare kobakwa na koigwa bonene chingaki chionsi tata omuya onyare gotobwera ase bionsi naende omonene amang'ana aya nering'ana eri riao rikerekera oyomo nakwo okogani kwao naintu buna togenderete gosoma onyare gototumeka kia twasabire kristo omotoria.